Yeah, you don't know this is T.O.K. Represent for the sound them called DUSS OVA sound. Big up. Come on now. T.O.K. Yeah. Jamaican Records. Yeah. Taking over the world. Yeah. Ce que je te dis, Neko, c'est qu'un son qui est 10 ans dans la place, il a quelque chose de spécial. C'est vrai ou pas? Si tu respectes T.O.K, je vais te voir tout le monde, tout le monde, tout le monde. Je ne veux pas voir une, mais deux mains en l'air. Yo, some me say again. Slew them and their feelings, them a carry. Them done go already and them can't say them sorry, yeah. Je pense que Neko est véritablement chaud et il veut vous faire participer tout le monde. Encore une fois, c'est l'état.